Hadirin dan juga pemirsa yang berbahagia, begitulah tadi Kuda Kencak Kembar Dua sudah usai dari pandangan Anda bersama. Untuk acara yang selanjutnya yang mana Anda akan dihibur oleh penampilan pimpinan dari kesenian Kuda Kencak Bintang Budaya. Seperti biasa, Bintang Budaya akan membuka dengan lambang kejayaan, yaitu KUR bersama Diva Shooting. Semoga. Hadirin yang berbahagia, kami ucapkan selamat siang dan selamat berjumpa kembali dengan pagelaran agung kami Bintang Budaya, yang mana pada siang hari ini bekerja sama dengan Diva Production Video Shooting dan juga bersama Karawitan Bintang Budoyo yang telah hadir dari kawasan Pedaungan, Ranuyoso, Lumajang, dan juga bersama profesional sound system Divana yang telah hadir dari kawasan Pedaungan, Ranuyoso, Lumajang. Selamat siang dan juga selamat menyaksikan. Sugeng rawuh dumateng para pamiyarsa sadaya. Agung Putri ing siang menika. Sami sami sendiri Bintang Budaya. Dipun panggih kalukini Dimas Iwan Obama, milu sapunika sampun jumatiya. Bintang Budaya, Diva Shooting Production. Bintang Budaya, Diva Shooting Production, bersama Divana. Dâ' pèra-pèlè. Sè pentèng aorjhâk. Cu, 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 cu. Bintang Budaya. Sama Bintang Budaya, Pejabat Istana Seni Production. Hadirin yang berbahagia, inilah pimpinan kami dari kesenian Kuda Kencak Bintang Budaya. Mas Iwan Obama pada siang hari ini berseragam lengkap mirip Adipati sekali pahlawan Surabaya. Mas Iwan Obama pada siang hari ini mengibar-ngibarkan kesenian Bintang Budaya. Nyebut Bantaran Probolinggo. Selamat siang dan juga selamat menyaksikan. Kaulâ sala. Moghâ dhika samporna, dhika samporna. Sè padâ lancar bhâi, bhâi. Èsarèna kana' sèttong rèng raddhin. Kèng mon pegghel ghulâ abâli. Bânnè kèng sombong nèka. Polana kadhung lebur jhârân. Pangaranna ta' nyarè-nyarè. Polana rèlana tengnga jhâghung. Pangaran ta' nyompèng apa iwan dhâri jhâghung. Mator ta' langkong. Lèman lebur dhika. Karèman. Tèra-tèra Maharaja. Daripada jalanipun. È pangko ma' ètalè'ana. Daripada lanjhângnga omor rèng nabungan, laèn arè bulâ dâpa' rèng raddhin, bulâ dâpa'. Langkong Rahman masih nyompèng, enga'-enga' enga' budi bodoh. Anakku, mana Rahman nyompèng èpaotak terros, orang lu tahu nanti. Bentar, Ki, bareng selamat, Iwan, ya. Iya, Pak. Eman mula karèman neng nabungan karja bhâlâ. Dhung-kadhung karè apolong kalabân bulâ. Kèlèt potè èkaratoni, morengko èma. Mara coro bânadhika. Yarè mangkèn bulâ bân dhika katemmo. Nèka sombong bâdâ nyompèng. Dengan jo bâdâ lebur. Papan kemastani, libur kemastani, udah apa kada. ghunong kalamarèng nabungan. Èkalama' dulâè. Kalangkong, kala' sorowan Idong Sarènè, kèngèng paotang aja, bâdân soran, deh. Arè rajâ Sultan, èbâghi ka Paman Sultan, ngantek bibi todhung, Jan. Pangaran ta' ajhâbhângnga, mellè kotang pasar desa. Pangaran ta' nyompèngnga, kangkèng polana ghi' otang kènè' arjo. Kalangkong, paotang mon ka Pa' Arjo nèka prèi kalè rekan. Ampon cokop lè ghândhâ bulâ laèn. Sala nopon saporana rèng rati. Ta' langkong dhâri jhâbun saporana rèng. Èna' kacong Ontong Sari, na' sadhâjâ èna'. Karna kacong dhâri Jabun Bentaran dâpa' panabungan è bengkona Pa' Arjuna. Kacong na' alako ta' osa dhâk-bhâdhâghân, cem-macem carèta èna', iyâ. Karna apa ta' ènyèng, iyâ? Karna kacong paya, karna la ta' bherri' sakalè ta' èna', iyâ. Wa' malem bâkal 11 malem bâdâ nongghâna ya' bâjâng kènè' bâdâ na' nong nabungan. Rèng lambân kacong alako dinna' pernah è bengkona Pa' Arjuna. Mayu kalabân bapa' mènta ghândhing, ghândhing apa na' sè nyaman? Mayu kalabân bapa' mènta ghândhing, la' jhuli lèma' kalaon-laonan kèjhung nèbâ'-jhubâ' bâjâng, iyâ. Èna' kacong Ontong Sari na' arè ghândhing, ghândhing la' jhuli lèma'. Nèka sombong makin nyobâ, kèng nyèra otang ka Nè Arjo. Dâmma Nè Arjo nyan mon larang Arjo numpa', ngoca' numpa' jhârân sakalangkong. Dinah kacong alako kalaon-laonan bhâi è bengkona Pa' Arjuna. Karna Pa' Arjuna arè bâdâ tengko' kalabân kakè. Kadhung èkènèyan atèbâ ka sajjhâna terro bâdâ tang jhârân Iwan dhâri Jabun. Bân apolong na' è arè tèya kalabân gamelan Bintang Budaya. Andi' Bapa' Tenggi Penayit Kilap dhâri Penawungan, ta' èna' iyâ. Bân Diva Production. Sè dâtengnga dhâri Maninju. Dinah kacong neng-neng na' dâ' ghuliyân Bapa' ngèjhung kalaon-laonan dinna' kennèng ghâbây karè bengkona Pa' Arjuna. Malèsa bâdâ tengko' kalabân kakè ta' èna' iyâ. Èka pora nyalè tabi' dhâjâ. Ngèngessaghi ya, nèka Narjo rèya. Tomoga bi' Nito, sè dâri Bogor bi' Madhurâ rèya. Budi polè, tarètan dâri Jinggrung. Arè Rosoron Nati dâri Malang, èngghi otak Nè Arjo, can langkong. Mèla mangka', mèla tola'. La ollè bâli kèra. Bâli kèra maèn rong-lorong. Pa' Arjo. Ta' sombong sèngko' makè nyompèng. Soro Pa' Otang bi' Pa' Arjo, can. Èntèng dhuri ta' sempal, can, mator sakalangkong. Ya, dâ' Nè Jo, mèlè aoles. Adhu, ta' langkong, ghi. Coba lolo, ya, tang tarètan, na'-ana' nèka. Ta' langkong saporana, ghi, bulâ lebur sanèka nèka. Mator ta' langkong, ghi. Saporana bhâi. È kanca pamilana mola. Yâ mangkèn parcajâ teka polong rèng nabungan. La ollè bâdâ ngala' nyarèya polè rèng nabungan. Nèka sombong nèka mara anu kèna kè polan anu ngabâl ka tarètan Arjo. Pisan polan bi' Arjo rèya. Nè' bârâ' arè, nè' bârâ' arè nani. Nè' tèmor kalarè nyasang. Nè' tèmor lè kalarè nyasang. Cè' kabârâ. Mon bânnè pastèna rèng nabungan. Nalè panyalè mon. Mon atè posang parènyo, atè posang. Dâmma buwâ jân mangkè tadâ' kalowar kadâ' polè. Tako' polè mangkè lèng-lèngan. Ta' langkong saporana bhâi, Ki. Mangarana ta' mellè. Polana ta' apolonga. Jhâ' atoro' oca'na orèng, oca'na orèng, rèng nabunga. Kèng sombong, kèng bâli dhu kalè, kèng polana tello bi' Arjo. Dâ' saèngè roma tarada. Marè lè' kadâlè', soal. Napè ta' manès sareng cendhâ'? Ngalènang ka pèngghir sèrèngna. Ngalènang ka pèngghir Alakon sè kompoè bâli polè. Kèng polana Nè Arjo ngoca' lebur malolo. Ko' kadâlè' patèngghi, bârâmma patèngghi, apa to' lalakon? Dâlem atè rassana bisa. Dâlem atè rassana bisa. Tako' dhika èkala orèng Pa' Arjo. Bânnè dâremma lèwan. Pas èlèka bhâreng Pa' Arjo lè bâdâ rè karèn. Bira sowarana. Akèlèt. Akèlèt. Ya, baik, gini. Oh, ya, ya, bro. Salam pagi. Mau jauhan, Lè'. Termoga padâ bârâs. Ta' sombong mangkè li-bâliyân nèka kakè. Mondhut sorowan nè tarètan manènto dâri Palo. Ta' langkong saporan bhâi. Sorot ter-ter, monè nang ghâlâ'. Ramerana èwaè kèra. Soro pèkkèr, mongapa dhika ta' jhâwâb kaulâ? Tako' kasta dhika budina. Rèng sè raddhin kasta budina. Mondhut bâttonan polè nèka ghâtel. Dipa. Putri nèka mator salako. Nangghâlâ nèngè bendung. Nya' marèng neng nabungan. Mana liyane? Ini kan sapa pakai beli tello kali, kayak bisa lembu, nak ini oleh setan, setan apa? Asamanya ma' ta' maburu. Mon burung nyarèya laèn. Mon burung ana nyarèya laèn. Aèng bhenning sabbhâr matèlè. Kakabâyâ parèbhâsa. Kakabâyâ ma' parèbhâsa laèn. Manèka nèng Panji. Saroja anake. Jaman-jaman ini pamit aku hidup, Pak, teh. Entar nah, iya. Lagi-lagi TV dia, no. Iklan muni itu aja. Engkèn molaè demi lo. Enak aja ngomong sari nak sedaya, ya. Karena sèngko' na' jhâu dâri jhâu bunda, Pak, penabungan ibu Pak Arjuna. Nomer sèttong parlo ka Pak Arjuna, nomer duwâ' nyarè tarètan Udin. Atau Sutri ngèdhing kabhâr jhâ' mon along-polong bârina nyarè tèya. Dhâddhi ayo, kacong lebbi ghâmpang sè tenneng ka pèngghir ghâllu. Ini masih kepene kacong, mau dina kennengin. Karena ca'-koca' na'-kana' nabungan tarètan mon tè sehari teko èlang ngobur. Dhâddhi ayo lebbi ghâmpang kacong neng ka pèngghir ghâllu. Sèngko' sambi sarèna. Ngèdhing kabhâr jhâ' mon tan-tarètan along-polong bârina. Kèng sombong masih di bâdâna, kèng polana raot. Ya, Edo, polana ijo. Nyamai kocok. Angka' kèrè. Ngaraja makorang. Stop, ta' langkong. Riwayat ta' kèra èlang, èlang. Bâkto ènga' è bâkto bilâ. Bâkto ènga' bâkto bilâ. Sakarèta gendhing kalassa lalapon. Nyo'ona sapora abulâ. Ghi tarètan dhân kalo jhâu dhâri Jabun. Dâpa' panabungan è Jabun Pa' Arjo, nomer amèn tarètan dhân kalo coba aghâlânon. Lè', ghâlânon, Lè'. Sèra nèka? Ngèrèng lok-colokan tanto nèka tamoy. Adhu, empèyan tamoy. Èngghi, Lè'. Tamoy dhâri ka'emma empèyan, Moy? Dhân kalo dhâri Jabun. Jabun Bantaran. Bhender. Maso' kawasan Probolinggo, Moy. Èngghi, Lè'. Mon kanto Penawungan Lomajang ta' èngghi, Moy. Bhender. Ma' jhâu empèyan. Andi' kaparlowan. Tantona empèyan parlo ka pasèra? Nomer sèttong ka Pa' Arjo. Nèko sè nangghâ' jhârân, Moy. Sè adhep dâ' lao'. Bhender. Nomer duwâ'. Empèyan nyarè sèra? Nyarè Udin atau Sutri ngèdhing kabhâr jhâ' mon along-polong bâdâ è Penawungan. Abâ' empèyan nyarè tarètanna Udin kalabân Sutri ka'ro. Bhender, Lè'. Empèyan sèra? Iwan dhân kalo dhâri Jabun. Adhu, bhender sè èonjhâng kalabân Pa' Arjo nèka ghi. Èngghi. Mon empèyan nyarè tarètanna, tarètanna empèyan bâdâ è ka'enjâ kabbhi. Bâdâ è Jabun Arjo. Penabungan. Bâ mon bâdâ kanto torè soro kalowar kanto, Lè'. Bo, ta' ro-moro kalowar tarètanna empèyan, Moy. Adâ' rèma? Tarètanna empèyan ghu uru kattha nyoro rèng binè' sè nemmonè empèyan. Coma bâdâ jhâ' rèng dhân kaulâ lakè' ghi' nyoro rèng binè'. Embo, mon rèng lakè' ètemmonè kalabân rèng lakè' kan ting-tang-ting-tang, Moy. Mon rèng lakè' ètemmo rèng binè'? Iyâ, tang-tong-tang-tong. Kèng matoro'a, Lè'. Napa, Moy? Jhâ' adinaèn loka. Nèko bur-lebur na'-kana' kanto, Moy. Diva Production. Sè nyuting. Kalowar ro-hero, kana'. Hah? Kalowar apa? Ro-hero. Arè kan bolan cap Jeki. Arèng jârèya apa ngebban, Din? Bal apa? Bal pingpong. Ma' nemmo nga' Ni Arjo ta' iyâ? Iyâ, nemmo. Ma' bâdâ dinna' ghi? Oncer-lencer malolo. Dinna' kok penerima tamu, tokang tolès. Matama bâlâ. Wah, bânnè tokang tolès, Bang Beni. Tokang apa? Tokang kosot. Eh, tokang kosot, Lè'. Iyâ, tolès, marè tolès, Pak, kosot. Eh, mara ta' andi' kosot lagi. Arèya ma' Ni bânnè malolo. Meller, Wan. Èdhi. Aghâlâjâr malolo. Ta' tao kèra sapa. Iyâ, ghellâ' engko' ngatèla' maèn abu, jhi. Iyâ. Oh iyâ, pas è bâdâ iyâ pas èkemmè'è bi' kakè rowa. Iyâ, enjâ', Wan. Kakè sambi ma' kennal bi' Jidin. Ma' ta' kennal, jhâ' arè ana'na tang jhurâghân. Oh. Kakè sè ta' andi' pakalakowan, ta? Bo nyaman, Kè. Marghân pernah ko' polana bâdâ rèya. Nyaman, mon ana'na jhurâghân ngajhi, ma' ta' alako bi' ngajhi rèya. Bo mèkkè bâjârna modâ tetep pernah lakowan. Bârâmpa sabulân? 35. Ako. Sapa lako sabulân 35, Din? Bo iyâ engko'. Jhârèng tang na'-kana' saarè bâjâr 35, dâ' sè kalowar ghân 10. Bo, arapa? Mendhâng. Sabulân 35. 35. Buru roko' Surya. Roko' Surya ghân 18. Pas ngakan lalapan. Ghân 20.000. Dimma molaè ngarèn? Ngala' ka dinna'. Nyaman. Mbah. Oke, gua alako. Yo, kakè, gua pernah polana bâdâ rèya. Eh, engko' dhâddhi pelakon kèya la. Bolla. Arapa? Engko' ta' mèlo. Mara, Din. Mon kèng kakè bâjâ andi' kalakowan neng bengkona kèya. Arapa? Sakemma bâbâna. Bo, apa? Jiulin, no. Oduwanan ulin. Dârem rèng soghi, Kè. Dhâddhi kakè nèdhâ nang anu apa, Kè? Bo nyarè rèya èsoro. Èsoro. Mantarè sarè jhâ' ta' kèra èlang. Ta' èlang, ta' èlang, dârem ajâ' bilâ'na rota sèng salèwan. Wah, bâdâ nabungan dâjâ apa? Iyâ, golonganna tèngghi. Bâdâ morcoran. Eh, bâdâ mabi ya, Mas. Iyâ, soro molè. Bâh. Apa, Bâh? Ta' dâssa ghâllu. Dâssa, dâssa, dâssa. Oh, aro. Oh, entar sè ngona. Iyâ. Apa? Langsung molè kok, Bâh, dâssa. Maju. Maju. Maju kan dia. Eh, kakè sarè papina. Dimma? Eh, bungkona kakè ma' ta' molè sè lagghu' dâmma bhâi. Can sapa ta' molè? Apana ta' molè jâ kakè dâ' roma sè lagghu'? Enjâ', engko' ghun ghuru rèya, Na'. Eh, Lè', engko' rowa po-sapowan ra-kora, papapi posa engko' ètokolèn. Polana kakè tadâ' è roma. Jhâ' endâ' ètokol. Arapa? Jhâ' endâ' ètokol. Apana ta' ètokol? Engko' ètokol engko'. Arapa? Engko' ètokol engko'. Arapa engko' tokol, Lè'? Dâgghi'ân. Ya, mana? Karen bengko la. Mana engko' ètokol iyâ dâ' kasa'an. Dâ' iyâ neng engko' ta' bâbâla. Molè, molè, Lè'. Molè, molè, molè. Bengko bârâmma, Din? Bo. Sapa? Kakè nyaman molè bâreng jengko' è dina-dina. Bo, iyâ enjâ', Wan. Lemma. Noro' pola karaddhu kakè. Iyâ, rowa kaya. Makaro di tokang po-sapo la ta' ijâ, Bra. Lah iyâ, la, bâjârna modâ 35. Mayu engko' noro'. Noro' dâ' remma? Iyâ, dâ' sabâ' è bengkona ulin kok. Sabâ' dimma? Sabâ' è garasin, yo. Bolla. Berarti soro molè? Bo, iyâ, iyâ, jâ' molè bi' engko'. Mayu kok andi' kepentingan ya, Ki? Penting apa polè, Wan? Wah, mau ngomongan dissa', ro. Dissa', ro? Iyâ. Mayu. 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 Ayo, mulai, mulai, mulai. Mulai, Kak? Mulai, mulai. Mayu. Oh, rèya. Neng bâlâi. Nyolè'. Hah? Nyolè'. Hah? Dâ' emma tojjhuwân, yâ? Tao. Apa, Ma? Engko' ghellâ' posang. Dâ' bârâ' pa' bârâ' dâ' tèmor. Iyâ, padâ mon ka posanga padâ. Sè kala' tojjhuwânna kakè rè dâ' emma amara kabâlâ ka engko'. Ah, iyâ, ta' tao. Iyâ, mon kakè andi' tojjhuwân ko' noro'a. Dâ' iyâ. Padâ dengan tojjhuwân. Dâ' emma. Engko'. Iyâ. Ah, posang lagghu. Rowet kakè rè. Ngala' kaulâ mèkol sèngon bâdâna ngajhi dhu kellar dâ' iyâ. Ah, kellar, yâ. Kakè ta' andi' WC. Sè dimma? Padâ. Jas lagghu abâ' posang. Sè bâli bâdâ ta' andi'. Nara. Mayu nyarè otangan. Hah? Nyarè otangan. È dimma la? Iyâ, la akal-akal. Bunjâ la. Boh. Akal-akal bârâmma kakè rè? Kakè mon ta' akal-akal ka bârâmma bilâ sè andi' WC lè? Mara ko' terro atanya. Coba akal ka bârâng, ta' akal ka orèng. Ulin dhâddhi soghi. Arapa? Oh, kojhâ' sèngon. Sataon engko' ulin malarat. Mbah, bilân, ulin bilân, wa. Bilân. Mon ulin satèya, kaya, kaya. Montor andi' bârâ bighi' satèya. Bunnya. Apa? Anu, Avanza. Pa'-empa' trek satèya. Trek, ah? Iyâ, kèng adâ' sè kennèng tompa', birsek kabbhi. Oh, molong-solongsoran. Dâ' iyâ, dâ' iyâ. Tèmbhâng ko' bi' kakè rè sang-posang masalah WC. Iyâ. Tarkon ulin, mayu. Bâi, bâi, yâ. Bâi, yâ. Dâ' remma sè terro èberri'â, dâ' iyâ. Anu, omong panyaman. Iyâ. Nyaman orèng terro èberri'â, andi' pèssè. Kal-ngakalè. Mon ta' ta' èberri' ngènjhâm pèssè ulin. Cerrè', ta? Wah, sarah kerket. Mayu panyaman omong. Iyâ, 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 iyâ.